Agora ita haree katak países rua, Timor-Leste no Angola, iha poténsia mina-rai, petróleu, iha mós poténsia sira seluk. Kooperasaun sira ne'ebé ita bele loke ou hahú. Agora, depende mós ita-nia kapasidade atu absorve, atu simu, ou atu hala'o esforsu sira ne'ebé maka embaixada ou embaixadór sei halo. Depois de tempu sira oin mai, ha'u sei koko hakbesik ba ita-nia ministériu balu ne'ebé mak hanesan potensiál, liuliu hanesan petróleu, hanesan mós defeza ou seguransa, hanesan mós edukasaun, hanesan mós setór justisa duni, hanesan mós juventude, desportu, tanba ita hatene Angola iha Áfrika, país ida ne'ebé iha poténsia boot, la'ós ekonomikamente, maibé sira mós iha kbiit atu hatudu kapasidade sira iha desportu. Liuliu kooperasaun juventude sira, por ezemplu. Poténsia sira ne'e mak ita haree atu ke oinsá ita hahú halo kooperasaun. Ha'u-nia entrevista badak de'it ne'e, karik ita-boot sira iha pergunta ou dúvidas, komentáriu ruma, ha'u tempu ba ita-boot sira. Sin, oinsá prezidente nia labele ba embaixadór misaun iha. Sin. Señór Prezidente husu para servisu didi'ak atu esforsa oinsá hametin kooperasaun ho Angola. Nune'e mós señór Prezidente hanoin katak dala ruma sei iha planu ba vizita Angola. Entaun, ha'u nu'udar reprezentante iha ne'ebá tenke prepara buat hotu ida, prepara asuntus diplomátikus, et cetera. Ami diskusaun balu sei barak, ha'u sei presiza diskute nafatin ho Exelénsia Señór Prezidente. Com certeza, hamutuk mós ho Señór Primeiru-Ministru ou ministru sira ne'ebé maka relevantes ba servisu iha Angola. Embaixador, pode resumir em português? Sim, sim, faz favor. Pode resumir em português? Quer dizer, encontrei com o senhor, em primeiro lugar, venho agradecer ao senhor Presidente da República, assim também ao senhor Primeiro-Ministro, que nomeou-me para ser embaixador de Timor-Leste em Angola. Em primeiro lugar, relações, amizades entre Timor-Leste e Angola não é uma nova relação. A relação amizade já existiu durante muitos séculos, muitos anos. Isso significa que Timor-Leste e Angola têm relações, não só relações culturais, relações cooperativas, mas também vou esforçar desenvolver as relações entre os dois países. Por isso, hoje em Petro, falei e mencionei que precisamos de mais esforço para continuar a trabalhar junto com o governo Angola. Vou fazer esforço, comunicar com os ministérios, comunicar com setores que facilitam, que podem facilitar a cooperação entre os dois países. Potências que temos, eu mencionei também, potências que temos entre os dois países, por exemplo, a petróleo, a área de juventude e et cetera. Então, eu resumo só assim. Obrigado, Excelência.